Sikat. Mantap. Halo, assalamualaikum. Hari ini kita kembali mancing lagi, bos. Ini spotnya ikan nila lagi, nila babon. Selamat menikmati. Terdengar suara hujan ini memang waktunya pas jam 12 ini. Jadi pas panas-panasnya ini nekat mancing. Wis mulai. Wis. Nanti. Kena itu kayaknya. Hey there, Sikat. subscribe to my channel and also press this bell icon. Bedolir atau nanang ya? Keneng. Hah? Bedolir kayak teratnan tapi keneng. Lanjut. Sikat. Mantap. Mantap, Lur. Terus. Gede ya. Ini apa gitu? Nama lah. Loh, gurame beda tapi ya? Ini lah. Ini lah. Ya. Ini lah berapa? Langsung. Gila, kayak mancing di kolam, padahal jadi memang di kolam. Iya. Sadis tarikannya. Langsung, Lur. Gila, strike habis-habis. Ya, masih dirayu. Tuh ini nih. Ya, siap. Itu kayaknya harus dipangan aja. Wis kenal kayaknya. Iya. Siap. Bisa guyon ya. Itu kan. Ini nice lagi. Yang bedolir atau nanang?
Wis mulai siap-siap. Tarik. Mantap. Masuk, masih. Coba lagi. Wis langsung. Wis. Apa kurang mana lagi? Ini. Kira-kira. Sikat. Kurang kabeh iki. Wis mantap iki. Oh nila iki. Gedene ya nilane. Kilo, cepat nih bang. Ya pas, jangan pas. Pas tenang. Dah.